Salut de Noël, From l'hiver mondain, by George Rodenbach. Read in French by Herman Hoskins. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Salut de Noël. Comme c'était Noël aujourd'hui, j'ai voulu, dans la tristesse vespérale, aller entendre un peu la musique au salut de la très vieille cathédrale. Un salut solennel, au flanc des piliers lourds flambaient des torchères de cuivre, et les saints, qu'on eût dit habillés de velours, dans les verrières semblaient vivre. Ces vitraux enflammés de couleurs, par moments, rappelaient les enluminures des gothiques missels, des missels allemands pleins d'anges bleus sous des ramures. Sur la cire flambante, on voyait par milliers, pour éblouir les yeux et l'âme, des lueurs ressemblant au bout des chandeliers à des camélias de flammes. Les orgues soutenaient d'un chant plein de langueur, avec d'ineffables sourdines, la voix des soprani psalmodiant en chœur les saintes prières latines. La harpe accompagnait avec les violons de vieux Noël du Moyen Âge, et les enfants de chœur, coiffés de cheveux blonds, suivaient le prêtre comme un mage. Pâle, il officiait dans l'or de son manteau, aussi brodé qu'une bannière, et les grandes encensoirs, pareils à des jets d'eau, montaient tout blancs dans la lumière. End of Salut de Noël by George Rodenbach.